Ketahuilah teman sehat bahwa saat ini Anda berpotensi menyebabkan ribuan hingga jutaan kuman ke udara. Teman sehat dapat mencegahnya dengan cara menerapkan etika batuk dan bersin secara benar. Berikut langkah etika batuk dan bersin. Saat batuk atau bersin, jangan lupa pakai tisu atau sapu tangan untuk menutup mulut dan hidung. Kemudian buanglah tisu ke tempat sampah. Jika tidak ada tisu atau sapu tangan, teman sehat bisa menggunakan lengan tangan bagian dalam. Jangan lupa gunakan masker saat bersin atau batuk. Kemudian segera cuci tangan Anda menggunakan cairan antiseptik berbasis alkohol atau air mengalir dengan menggunakan sabun. Dan ingat, jangan membuang ludah atau dahak di sembarang tempat ya. Nah teman sehat, dengan melakukan etika batuk dan bersin ini, teman sehat turut membantu mengendalikan infeksi di lingkungan sekitar kita.